Хамыһығыҙ, мин Рамил Ҡотосов булам. Беҙ оҙон көйҙәр өйрәнәбеҙ. Бөгөн мына 5-нче дәрескә килеп еттек. Ул башҡорт халыҡ йыры һырға багышлана. Башҡорт халыҡ йыры һыр ул Сырдарья йылғаһына багышланған. Сырдарья йылғаһы ул көньяҡ-көнсығышта ага. 1839 йылда Сырдарья буйына Аҡбасетте алабыҙ тип Перовский поход ойоштора. Ләкин шул поход бик уңышһыҙ үтә. Һәм дә уның ярҙамсыһы билдәле урыҫ зыялыһы Даль яҙыуы буйынса уңышһыҙлыҡҡа өлгәшә һәм дә насар ойошторолған була. Һәм дә шуның арҡаһында күп яугирҙәр вафат була инде. Шундай аяныслы тарих һыр йырының эсенә ингән инде. Билдәле урыҫ зыялыһы Крашенинников һыр йырын тыңлағанда шунда үлгән башҡорттарҙың ҡәбере өҫтөндәге ҡылған тауыштары ишетелә тип әйткән. Ысын ул һыр йылғаһы буйында шул тиклем күп беҙҙең егеттәребеҙ ятып ҡала һәм һыр йылғаһы шуға багышланған. Һыр йылғаһы бигерәк ағым ага, сығып та ғына булмай ашаға, сығып ҡына етһәк етер инек Аҡмәсеткәй тигән ҡалаға. Һыр йылғаһы ага икән ай тауҙарҙан, һыуын ала икән ҡарҙарҙан. Күп егеттәр шунда башын һалды, ҡайталмайса ҡанлы яуҙарҙан. Һыр йылғаһы бигерәк ағымы ага, сығып тағынай булмай ашаға, сығып тағынай булмай ашай. Сығып қына алһаҡ етәр инек Аҡмәсеткәй тигән ҡалаға. Аҡмәсеткәй тигән ҡалаға. Һыр йылғаһы ага, ай тауҙарҙан һыуын алай икән ҡарҙарҙан, һыуын алай икән ҡарҙарҙан. Күп егет
дәрі шунда ятып қалды қайталамайысай қанылы яулардан қайталамайысай қанылы яулардан. Мына ошоның менен башкорт халык ери ырга багышланган дәресибизди тамамлайбыз. Бүтөйгө дур рахмат.